Arkadaşlar merhaba, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Burada bir adet Clio marka aracımız var. Bu aracımız akrabamız. Şimdi aracın altında bir ses var. Bunun için buraya geldi. Bu ses nedir, ne değildir diye bakmak istedik. Arabadan, alt takımından hiçbir parçadan şüphelenemedik. Hiçbir parçadan net bir çözüm alamadık. Sadece ve sadece direksiyon kutusunda biraz boşluk var. Ve biz bu boşluktan olduğunu düşündük. Onun haricinde yola çıktım, test ettim. Aracın balansları falan da bayağı bozuktu. Ben de balanslarını yapayım dedim. Aracı aldım, buraya söktüm. Sökerken fark ettim ki bir tane bijonun birisi kırık. Şimdi kışlık lastikleri takmışlar. Kışlık lastikleri taktıktan sonra bijonun bir tanesi kırılmış. Şu şekilde diskin altında kaldığı için buradan da çıkaramamışlar. Çıkaramadıkları için öyle bırakmışlar. Kullanıcıyı da uyarmamışlar. Bilgileri yok çünkü. Hatta o da şaşırıyor yani. Öyle bir adam da değil diyor yani. Bana bir şey olsa söyler diyor ama yine de söylenmemiş neticesinde. Biz de haliyle bunu buradan biz de dışarı çıkaramadığımız için diski yerinden söktük arkadaşlar. Ve bijonu, kırık bijonu yerinden aldık. Videonun başında söylediğim gibi bizim buradaki asıl amacımız zaten sesi bulmaktı. O ara biz balansını yapalım dedik. Balansını yaparken bijonun kırık olduğunu fark ettik. Derken bijonu sökelim derken diski söktük. En nihayetinde burada asıl karşılaştığımız olay fren kaliperini görüyorsunuz arkadaşlar. Fren kaliperini görüyorsunuz. Bu kaliperin şurada iki tane ana bağlantı cıvatası var zaten. Başka bir şey yok. 1, 2. Başka bir şey yok. Bunları biz yerine takarken şuradakinin yalama olduğunu fark ettik. Yani burası tutmuyor. Sadece alttaki tutuyor. Üstteki tutmuyor arkadaşlar. Koskoca fren kaliperin tek bir tane bijon tutuyor. Yani öyle düşünelim. Bu sefer aklımıza çok kötü şeyler geldi. Dedik yani bu buradan çıksa, kaliper burada dönse, janta çarpsa, jantı kırsa, tekeri kilitleyecek haliyle. Arabaya kazaya sebebiyet vermeyecek mi? Bunu biz sökmesek biz de bilemeyecektik. Yani Allah korusun daha beteri de olabilirdi. Şimdi bunun çözümüne bakacağız. Ama arabanın altında biz direksiyon kutusu demiştik ya. Şimdi sesin bundan bile yapmış olma ihtimali çok yüksek. Haliyle biz şimdi bunu tornacına diş açtıracağız. Helikol taktıracağız buna. Bijonlarını bunun yerine güzel bir şekilde sıkıp o şekilde yola çıkacağız. Allah'tan ki böyle bir şeyle karşılaştık, bunu bulduk. Yani normal şartlarda biz tamir bakım yapmıyoruz, fren bakımı bilmem ne yapmıyoruz. Akrabam olduğu için söktüğümden ben de bunu gördüm. Yani lütfen arkadaşlar balata değiştirenler, özellikle lastik jant takanlar, yani burada 4 tane bijon üstünde hayat taşıyor. Hayat yani can taşıyor bunun üstünde. Fren için 2 tane cıvatanın üstünde can taşınıyor. Yani bunu sıkarken anlıyorsanız bozuk olduğunu, ya benimle alakalı değilse bile müşteriye söyleyeyim, kardeşim bak burası bozuk. Bak burası benimle alakalı değil. Buranın yapılması lazım. Masrafı şu deyin ya. Masrafını yine müşteriden talep edin. Ama bu çok önemli bir noktaydı. Şimdi bunu yapıp yola çıkıp deneyeceğiz arkadaşlar. Bundan olmayabilir sesimiz. Direksiyon kutusundan olabilir. Ama en azından bunu gördük. Ona göre şey yapacağız. Dikkat etmeniz gerekiyor. Herkesin gerekli yani disk, balata değiştirdiğinizde, alt takım değiştirdiğinizde ustanıza söyleyin. Kardeşim herhangi bir arıza görürseniz de bana söyleyin deyin. Çünkü söylemiyorlar. Bunu yapan bir ustaydı. Bunu bu arabanın sahibi yapmadı. Söylememiş. Söylemem. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Özellikle de siz de söyleyin. Çünkü artık daha geriden usta yetişmez oldu ne yazık ki. Anlatacaklarım bu kadardı. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.